Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Wah yuh see happen? Di man gone a work. And bread inna di house, and di woman haffi call him, ask him if him can tek a slice. What? Nothing wrong wid dat. A principle, man. It's principle dat. A manners and respect dat, bredda. Hold on, hold on. Di woman work wid him deh. Di woman a him maid. It look so. A him living helper. No, no. Him woman weh him deh wid. If him can tek a slice a him bread. And mi haffi call and ask mi if mi can eat piece a bread. Dat still. Nothing wrong wid it. A still one principle. Yuh know? Alright, alright. Mama, mi come in, boom now. Carry in one bread today. See? And put down di bread. Who fa bread? Eh? Who fa it? No, nuh fi wi bread mi carry in and put down. Mi never tell yuh seh a fi wi. And di bread, a cyaa somebody gi mi dem bread. So weh yuh carry a fa? A cyaa somebody gi mi dem bread fi put down fi dem, yuh know. Yeah. So yuh nah go mek yuh woman know seh a somebody bread? Eh? When yuh come wid it, yuh a go seh, so and so did gi mi da bread yah fi put down. She a find out now. If a fi wi bread dis and she can't tek a slice. No, sir, no. Tell him again, sir. A principle, man. Tell him, sir. A principle. Yuh fuck up. Well, if yuh eat it, wi nuh haffi go buy back. Then nothing nuh wrong. Mek wi buy back. But di principle fi ask still. So weh people bread a do inna mi pickney dem house? No, because dem gi yuh fi put down, Cat. Gi yuh fi hold. So dem nuh live nowhere. Hungry and see big bread and mi nuh deh yah, dem haffi call yuh now. Credit and number fi go call mi. Yes, a principle. Daddy, daddy, di bread. Daddy deh fuck up. Daddy, di bread weh deh yah, wi can eat it. Wi a seh, yeah man, go ahead, a fi wi bread. No principle nuh go so. No principle nuh go so. Man, as a man, have respect, man. Mi a tell yuh, man. A man has a respect. I nuh care how di ting small, sometime it better fi ask fi it, man. Inna mi own house, mi and mi man live, mi fi a call him ask him if mi can eat piece a bread. When yuh buy a bed, carry yuh yard, yuh woman haffi ask if him can sleep. No, because she know seh from mi bring dis a fi wi, but him a talk bout something different. A fi woman bed. Which fi wi? Fi woman bread? Weh yuh seh, bread or bed? Bed. Talk back di argument again. Mi seh if yuh buy a bed, carry inna yuh house, yuh woman haffi ask if him can sleep pon it. If yuh put down. Put down, oh, put down. Mi mean put down like and spread up fi sleep pon. But if yuh nuh put down and spread up fi sleep pon, him can't just put it down and do dat. She haffi ask if di bed fi go down. So who yuh buy bed for, nuh yuh man? A cyaa somebody bed same way. Inna your house. Oh, yuh mean nuh gi yuh fi keep? What is this? A low lifestyle. So weh yuh a tell mi seh nobody can gi unu something fi put down fi dem? No, sir, no, sir, no, sir. No, sir. Then no, sir. No, sir. First thing from mi come wid him, mi a go seh, alright, dis a nuh fi mi, nuh trouble it. No, but if yuh live wid woman and yuh buy bed, yuh know, di bed a fi yuh woman, yuh know. Eh? A floor a fi yuh. Yeah. Yuh nuh know seh di fridge, di whatnot, di dresser and di bed and dem something deh a fi di woman. And di stove. And di lawnmower and di whacker and di fork and di pick a dem a fi yuh. And di machine. Dem deh a fi yuh. Yuh run about so true. Yuh run about so true. Yuh run about so true. Yuh too. So woman a go own dem deh and dem something inna house fi one. So, a machete yuh want woman own? Eh, woman a go own machete. You know, mi nah seh nothing to yuh, you know. Just think bout it, you know. But so I want you, what I say, you live your life, you know. Then no must some my life haffi live. Only what I say, you live your life. And if I look on my road and so, no, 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 di bed inna mi house a nuh fi mi, a fi mi woman. Yeah. Principle. Di chest a drawer and di bed a fi. Unu a gwaan like a nuh regular, unu tell woman come out a unu place and lef unu something dem. Whole heap a unu, a dat unu do. Come out a weh mi nuh have, how yuh fi tell? How yuh mean? How yuh mean? A mi a only man tell mi woman seh, look here. Everything weh deh yah so a fi yuh, when mi step out yah, mi gone start lie. Mi a only man do dat. Nuff a unu tell people seh fi gwaan, gwaan. Lie. And di woman haffi call yuh bout bread. She never haffi call mi, but she call mi because a principle. Principle. She never haffi call mi. She coulda eat, yuh know. But because a principle a manner, she call. Simple. It's a principle, yeah, yeah. Nah work wid dat, bredda. My woman haffi have access to di ting. And look here, a man must feel good inna himself too. When your woman can call yuh and seh, yo. Feel shame. Hear mi, daddy. Feel good inna it dirty self. A dirty self dat. And if I do work and unu call him. Look, see, a weh yuh want fi dinner this evening? Yeah. What different from di bread? Eh, and him haffi call yuh ask if yuh want piece a bread. It nuh different. It nuh different. It nuh different. Because yuh woman know, why yuh think she call? No, 'cause him know yuh wi cuss. No, because she know yuh, yeah. Him know yuh wi cuss, so him call yuh. No, nothing wrong with that. And that's why she call. When him come in and di bread pull, yuh hear him start murmur. Half a bread eat already and mi just buy it. Because di argument start from di egg, yuh know. A what kind a bread? National slice bread or Because sometimes no woman weh deh a unu yard can't please unu, yuh know. Yuh see di woman fry di egg and unu seh a wrong egg she fry? Di wrong egg she fry. So what did mark pon di two egg? Di woman shoulda call and ask which one a di egg yuh want. And a bet no argument. Mi woulda want di female one. Principle woulda did it. Yuh a go do di female one. Eh? Because him know. No, no, it's such man a quarrel for. So that's why nothing no wrong. That's why mi seh nothing no wrong if dem call and ask, because dem a try fi stay out a problem. But no problem nuh fi inna it. What yuh mean seh nuh fi in deh? Oh, problem fi inna it. Problem. Di bread we have. If di man a problem. Yuh wi a talk, yuh wi a talk bout. Den nuh yuh start it. A yuh start it. Yeah. Mi just a seh di thing a principle. So a it mi ask yuh when mi come out here, yuh know. Yuh haffi go tek him out. If yuh buy di bread, your woman haffi call yuh and tell yuh seh she a go eat, and yuh seh dat a di right way. If yuh look up pon di video, don't it a go tell yuh seh mi did seh no, she nuh haffi call mi. But she haffi call such man. Such man. Because she a try fi stay out a problem. It's alright. It's alright. Yuh understand what mi a seh, Brooksy? Wow, yuh full a twist. Yuh full a twist, no. Nuh fi unu stay so. Nuh fi unu stay so. Oh, people haffi really call yuh, because yeah, yuh know dem man deh when him get pay, him nuh give woman him money, yuh know. Him go supermarket. But mi tell him man di truth and him vex. Alright, alright, a mi one live, so mi haffi go shop. When mi get woman and pickney fi go shop. Mi nuh know. So mi nuh must shop fi miself. Janina. But him live with family and all. What mi a seh? A man can't go shop fi him and pickney dem. Compulsory. Carry money come give mi, mek mi go supermarket. And still yet, him wi give yuh money and yuh seh yuh can't mek it. No, yuh have some man weh a go every week. So fi yuh woman nuh fi go supermarket? No, who seh dat? Who seh dat? Such man. Such man. No, dat a such man. Such man collect him pay and shop mi every week. Well, probably him know weh him want. I know weh di woman want. Can't look good. Such man a mama man. Principle. A principle fi ask, man. A principle fi ask di thing. A principle fi ask di thing. Yeah, man, eh? If di woman want mi buy something, buy, go shop, go shop, mi go shop fi her. Yeah, dat different. She give mi a long list and mi go. Dat different. Of course, mi go go shopping fi mi woman. But yuh have man weh dem nah ask di woman weh fi buy. But yuh have man, a di same man we a talk bout. Him just go go shopping. Yuh understand weh mi a seh, Cat? Of course, mi nah ask. Him just go shopping and a when him come with di woman haffi work with. And such man nuh come so to mi. Yo, such man woman did lef him, yuh know. 'Cause him a go carry in saltfish and flour every week. Because a weh him want. Di woman tired a it. Then weh woman fi? Not even a bottle a water. Yuh nuh give woman di money mek him go shopping. Wah dis yuh a buy? When di woman nuh want shopping, she seh, "Go on, Cat." Yuh nah go. It burn mi fi see man inna some. If di woman seh go shopping, Cat, yuh nah go. No, no. Okay. Mi nuh have di time. Okay, okay. So yuh remember such man weh used to shop fi him wife every week? No man go shopping fi mi. Oh, no, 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 such man weh used to shop mi every week. Mama, yuh never tell a man go shopping fi yuh yet? Hell no! Di way mi love money, I fi have money inna my hand. Hey, hey. Woman love shopping. Yeah, man, woman love fi shopping, man. Woman stay so, mama. Mi seh mi always want shopping. But not every woman stay so. Yuh have woman weh give yuh a list and tell yuh seh pick up dem. Mi must sick and tell him seh go pick up dem. Brooks, yuh nuh tell dem bout such man. Every week yuh Clyde di woman with saltfish and flour. Woman haffi lef him. None yuh have nothing till mi get better. Every week him come in with one 5 pound a flour and 3 pound a saltfish and one big bottle a engine. A Clyde, yeah, Clyde fi yuh woman. That's all him buy, eh. Yeah, yeah, Clyde fi yuh woman. Yuh nah feed him. Yuh a fight fi get rid a him. Just remember this, it is good fi ask. Because yuh will tek up poison. Yuh will tek up poison. It good fi ask, but ask fi wah? Ask fi wah? Mi and mi man can't live and mi haffi call him, ask him seh if mi can eat piece a bread. Bread. But sometimes di simple, yuh haffi go lef him in. Mi nuh want him. Sometimes di simpler thing a it a poison yuh. Di simpler thing weh yuh think seh, yo, mi nuh. Yuh come in with one bread from work and yuh put it inna a bread pan and mi fi call yuh when mi wake up fi peace. After mi, yuh remember seh I did mine. Just give mi mi light. It a turn him inna idiot. It a turn him inna idiot. When yuh light, yuh nuh pass it, man. Yes, so mi bring it to him. 'Cause a fi him own. No, it a mi get it from, but mi still give him back. Oh, come. You understand? One night, you sell lighter? One night at the shop. I don't care if I purple lighter. Yeah, man, a principle, man. Unu remember, man. Sometimes nuh care how the things fine, brother. Alright, try, you nuh know too, man. Try do a such, man. Nuh care how the thing fine. Oh. Yo. I know everybody stay No, try do a such, man, do and see what. You see my type of principle? My type of principle, you know. You see mi once mi carry one sitting, it done. Mi nah nothing for myself, you know. No. You know dem haffi call and ask yuh fi slice. No, call mi. I mean, unu really attack from morning. When yuh just seh such, man, I me. I nuh really. Mek we go back deh so then, I me attack. No, no, no. But yuh a defend him. Yuh a defend him. No, it's not defend him, man. It's not defend. It's principle fi ask the thing. No. Remember, it's always principle. And yuh mek the arrow point pan yuh, yuh know. It's always a principle. Yeah, man, and yuh mek the arrow point pan yuh, man. Yuh a defend him, point, brother, but it's always principle fi ask the things. Remember. Eh, but nuh inna my house, mi nah call no man ask him fi piece a bread. Don't care how small it is, ask. It good. Ask what? Yeah. Ask what? Chile. Look here, mi a show unu how simple it is. Wi deh a road, yuh know. And look, him want one lighter fi borrow. And him nuh just tek a man lighter. Yuh think yuh a go go inna a man pocket and 'Cause a nuh fi him. Eh? A nuh fi him lighter. So him a borrow it. Brother, fi woman one. Brother, yuh nuh buy carry come yah, nuh mi and yuh live yah. Weh mi a go eat? Eh? A woman bring the bread deh? Eh? So yuh alone a go eat the bread? So lighter and friend. So yuh alone a eat the bread? No. No. So who yuh buy the bread for? Tek a slice a bread. 'Cause a she buy it today a bake. Mi buy mi own bread. No, one bread come inna the house. Mi buy mi own bread. So yuh nuh want the woman touch? Eh? What she ask yuh seh? Ask fi a light. Who? Ask mi fi a light. Weh lady ask yuh seh a while ago? Weh lady ask yuh seh? She seh if yuh haffi ask fi sex. So but it is good fi ask. Of course. You are. Of course. So yuh and moms inna bed, yuh nuh just tek. No, sir. Dat a rape. Like moms want fuck. When yuh tek dem thing deh, brother, a rape dat, brother. Who give it to yuh? No, dem. Who give it to yuh? The woman a done give it to yuh already. Where? Which woman give it? So yuh feel? Yuh stay deh, yuh want see when time yuh end up a place, yuh seh yuh better yuh did ask. Yeah, man, when yuh done end up a place, yuh seh better mi did ask, yuh know. So yuh woman nuh tell yuh seh this a fi yuh? No, sir, yuh go. Him can't tell yuh seh a fi yuh, but not the time when yuh tek it. Inna bed. So when yuh seh once yuh deh inna bed, anything Yeah, can happen? This a fi yuh. No, man, nuh think so. Nuh think that way. So lay down and set bad nuh mean seh him give it to yuh. Lay down and set bad mean, yeah, if him call yuh, dat give it to yuh. Dat give it to yuh when the second trouble is. Yuh know? Yuh understand? But yuh go see something now, tek up pon yuh head. Mama seh, "Yo, mi nuh want dat, yuh know. And mi nuh like wah gwaan, yuh know. Mi a go up a station, she head swell big now. Just get She head swell big now." I seh, "Yo, mommy nuh go up no man." I just, Him nuh gwaan, him nuh gwaan. Yeah. I mean, I will tell the judge what happen. Him nuh gwaan. Tell the judge what happen. Weh yuh tell the judge seh? Mi will tell the judge. Weh yuh tell the judge seh? Yuh tek it. Yeah. Okay. Yuh tempt mi, man. Okay, tempt. Yeah, yuh Dem a go lock yuh up. Yeah, yuh tempt mi. Dem a lock yuh up. America, mi get weh, man. Tempt yuh. From America, mi get weh. Yeah, America, dem sink yuh. No, mi get tempt. From America, dem sink yuh. So mi nuh have no chance after mi get tempt. How yuh mean if him gone down? Yuh own dat weh yuh tek from the How yuh mean if him own it? It, mi get tempt. Mi get tempt. Yuh never get tempt yet? First thing dem a go ask yuh, Mister Bada Cat, was it give to you? No, but it tempting mi. Tempting mi. Dat come like thiefing. Yuh never see some country weh yuh go deh, yuh know, if the girl dem wear certain clothes, yuh know, and yuh rape dem, yuh nuh charge, yuh know, yuh get weh. If the girl dem wear certain clothes, yuh rape dem? Yeah. So yuh nuh want go deh so? But if yuh rape a woman inna him tall gown now, yuh know, yuh go far. Oh. But dem gyal inna dem pussy print and batty rider. Yuh seh a rape? Tempt yuh, man. Oh. So yuh get weh free? Yuh get weh free? Yeah. Oh, and which country dat? Yuh will soon know when Mi will soon know. Mi will soon know. Yuh think unu can tell mi anything? Eh? Yeah, man, no, yuh woman a yuh yard can tempt yuh, yuh know. Nuh tempt mi. Nuh tempt mi. Him will draw mi out. Woman out a road will tempt mi more. Why? Mi woman a mi yard. No, fi mi woman a my yard can't tempt mi. My woman a my yard can't tempt mi. Yeah. No, weh temptation a go deh so? Dat wi catch mi, Brooksy. Yeah, man, it wi catch mi. Why one a my yard can't tempt mi? It's alright. A weh day yuh tell mi seh, yuh know? A weh day yuh tell mi seh, yuh know? A right seh di woman yuh stay and back fi see, yuh know. Yeah, if because yuh was vexed. Nothing and yuh vex. Yeah, so yuh just show him seh yuh can do one something fi yuhself. Well, him nah go allow yuh fi do dat. No, him left, him tell yuh. So it show dat mean seh no one cannot tempt yuh when yuh do dat. Yeah, man, yuh can't. Den a tempt mi did get. No, a show tempt mi get, yuh know. And why yuh do yuh thing yuhself, yuh a show seh yuh go. Mi just feel bossy and tell him seh, yuh remember mi have mi sanity, yuh know. Bossy. Yeah, man, yuh can do yuh own thing, temper no nothing, man. Yeah, man, temper problem, man. But yuh wi fix it. How yuh think man charge fi yuh area? Yuh just a look. A look woman look good. A look woman look good, yuh know, cause man fi charge fi yuh area, yuh know. So from yuh eye catch this, it can come off. No, yuh nuh prefer, yuh overdo it, yuh charge fi yuh area. No, yuh nuh prefer dark glass. I don't know about prefer and dem dark glass. Yeah, man, prefer tell yuh straight weh him wear dark glass every day, man. Yuh can't tell nobody seh him a rape yuh. So yuh come down yah, yuh use di eye boots from yuh come? Yuh nuh see mi cover up? Mi cover up. Yo. Mek sure mi cover up, yuh know. Yeah, why? Nobody nah go know. Nobody nah go know, yuh know. Nobody nah go know. So dat ask mi, a ask yuh. Mi nah talk. Look like Sharpie a go want fi borrow, 'cause him run out. A from day we run him, we seh him nuh have none, yuh know. We left up a yard. Yes, I. A prison him want go, yuh know. A prison him want go, yuh know. Can't check Brooksy in a prison him want go, brother. Yo, still, yuh know, a just true seh yuh nuh have no principle fi ask di things, a di same thing, yuh know. A principle yuh nuh have fi ask di things, yuh know, because mi sure if him go inna van, him fine, yuh know. Inna van? Yeah, mi sure. Yuh left him deh? Mi a tell yuh, anyhow him ask, mi go fi come gi him. But him nuh ask. And a dat type principle him nuh have.